kanmah FCCI lawng si lo, Laimi kan zaten, Falam kan zaten kan debate. Tamte caan hman man thluh thei ruangah hmaisa bik ah kan biak Pathian hmin thangṭhatnak um seh. Amen. Minit 15 sung bak ṭheh in ka zuam ding i, amah belte bet ṭulmi le cu kan bet le pei, um ṭul lo le cu kan bet lo ding. Rim hlah uh. Veikhat kum 2009, 10 ta maw, Bawi Jesuh thih tum ah ka sermon i rel lai ding hmang na kan ti lai ah na sawl i in ti ṭheu i sermon cu a tawi thei pam cu ka si hmang ai. Ngaihniam awknak le lungah thusimnak ti pawl cu ka hmang hrimhrim lo ding, caan i daih lo ruangah. Khuilam mi ti thei vek hin theih a ṭul maw? Bible ka siar ta ding. Samuel kuat khat bung 15 siarnak 27. Cule Samuel cu tlung dingin a pok. Asinain Saul in a puan in a kai i a puan cu a thlek. Cutikah Samuel cu Bawipa in tuihsun ah Israel ram uktu, ram uknak cu na hnen ihsin a lak i nangmah hnakin a ṭha deuhmi hnenah a pek zo, a ti. Pahnihnak, Jonah bung 1 siarnak 25. Cuih hnuah Jonah cu, cuih hnuah Jonah cu an cawi i tifinriat sungah cun an hlon. Cule tilet cu a dai. Kum hlun thlahnak le kum thar hmuahnak ah kan sungza in hlarem pakhat kan sak ta hi ding. Kum hlun kha kan thlah ding i kum thar kha kan hmuak ding. A lai ah kan ding i khat lam tla kan thlah, khat lam tla kan sawm, ke ram khawm u law.